Tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. At sa 27 kita kan bulan na Disyembre, aldaw po kita nin Biyernes. May banya to sa lado technical si James Oco, sa information si Chief, si Tony Matic Saison, pambihira. Naman sa transmitter si Bert Cabrillas. Kumusta sa mga praantabay niya to? Diyan po sa Sentro Cana, Ciudad din Iriga. Digdi po sa Rinconada area, Sinman, probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa Tercer Distrito Cana, probinsya nin Albay. Una ako diretso na sa pag-init, malumlum na naman bagaan kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pinanamit sa nakitanin saldang kasudma sarong aldaw, pero malinaw man ang kalangitan. Hoy, sa aga palan magkakaiguanin na gift giving. Dating Kapitana Ami Oleya kan Barangay San Juan, Nigdipo, Ciudad kan Iriga. Ano daw ang mga ipapanao ni dating Kapitana Ami Oleya kan Barangay San Juan duman sa mga indigent na pamilya sa sayang barangay. Happy birthday palan kay Romulo Salcedo. Nagsisilibrar po siya kan sa iyang kumpleanyo ngunya na pagkaldaw no basang. Baga na idasa na. Kumusta sa UNEP High School Batch 87? Hoy, ang edad pala ni Romols. Ano? Kunyana. 57. Madali na mag-senior citizen. Tulong taon na sana, mas senior citizen na. Lalaki an gadan asin nako ang mayo ng buhay inian inanod dangan man nalamos sa baha sa spillway duman sa barangay San Vicente Lupi, Camarines Sur bandang alas 9 nin pagkaaga nagtalikod na aldaw. Sa report sakay kan sa iyang karabawan biktima kan magbalyo ini sa spillway alagad dahilan sa kusog kan tubig iyoan inanod ini inda sa karabaw kung inanod man mayo mambagadig di sa bareta kung anong nangyari duman sa karabaw. Tulos man na nagsagibon in search and rescue operation ng autoridad sa insidente asin nako ang hawakan biktima bandang alas 11:45 nin aga kana Pasko sa party kan San Antonio, Basod, Camarines Norte.
Kalanin na Public Advisory and City Treasurer's Office to accommodate the number of taxpayers who will avail the 20% discount for advance payment for real property taxes for calendar year 2025. This office shall be operational starting kasudma sagkod sa Martes, Disyembre 31, kaibahan anal daw na Sabado asin man holiday. Please be advised that taxpayers may be entitled to the above discount if said taxes are paid in full on or before December 31, 2024 for properties without any delinquency. Sining halos 500 na mga pinagbabawal na gamit na kumpiska sa nakalipas na sarong semana sa mga pasahero duman sa Petex. Nagpalo na sa 481 bilang kan mga pinagbabawal na gamit na nakumpiskar halis sa mga pasahero duman sa Parañaque Integrated Terminal Exchange sa nakalihis na sarong semana. Pinakadakol sa nakumpiskar yung lighter na nasa halos 200 na pinagsundan man kan kutsilyo na sobra sa 70. Pero sa mga inimay nakumpiskar pa man ang mga cutter, blade, gunting, butane gas, sundang asin gasolito asin mga paputok. Padagos man ang pangapudan kan Petex sa mga pasahero na bawal asin dain nang gadipirit pa ang pagdadaranin mga bawal na gamit para dahin naman sinda magkaaberya. Tapos iniman pong abiso sa mga commuter matapos ang pagpapotob kan adjusted operating hours kan nagtalikod na aldaw kan Pasko, balik normal na liwat ngunya na pagkaldaw ang operasyon kan MRT3. Sa abiso kan MRT3 ang enot na biyahe kan tren hali duman sa North Avenue Station ang mapuon alas 4:30 nin pagkaga mientras na horing biyahe ang alas 9:30 nin Banggi magpupuon man na alas 5:05 nin aga ang enot na biyahe duman sa Top Avenue Station asin mahalo ini sagkod sa alas 10 nin pagkabanggi. Iwat man ay papautuban adjusted operating hours sa MRT3 sa besperas kan bagong taon kung saan ang horing biyahe kan tren halis sa North Avenue iyan alas 7:45 nin Banggi asin alas 8:23 ning Banggi man halis sa Top Avenue. Saldaw man kan bagong taon parehong mahali ang enot na tren halis sa North Avenue asin Top Avenue nin alas 6:30 nin pagkaaga. Nakapaglista man ang Department of Health Bicol nin anom ng fireworks related injury o ining FWRI po on Disyembre 21 sagkod mismong sa aldaw kan Pasko. Basado sa FWRI Surveillance Bulletin number 2024-005 naglista nin 4 na kaso ang probinsya nin Camarines Sur mientras na igwaman nin Duaan Albay. Ali sa anom na kaso, 4 ang nabiktima ng improvised cannon o buga na gabos sa inihali sa probinsya kan Camarines Sur, mientras na ang 2 kaso man sa probinsya kan Albay dahil sa whistle bomb asin 5-star. Gabos mga kalalakihan man ang nabiktima kung sain majority digdian nasa edad 7 sagkod sa 11 anyos o 12 anyos ang edad.
Mientras na punpa kan Disyembre 21 sagkod Enero 5 kan nagtalikod na taon naglistaman in 49 na fireworks related injuries ana riyon 20 kan 2022 asin 14 man kan 2021. Kaya ingat-ingat po sa mga masabat na naman kan bagong taon na sigurado ang purutukan. Kumbaga sana abutan bagong taon mayong naputulanin mga kamot, naputukan. Kaya ingat-ingat man giraray po kita sa paggamit kan mga makukusog na paputok. Nasilayan man na sarong dolphin sa barangay Makida, Karamuan, Camarines Sur kan nagtalikod na Pasko. Kon kaya tolos man na nagpagramdaman Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol, lalo na sa mga parasira na iwasan na disturbohon ang mga ini. Kasi hindi maggamit ng mga illegal na gamit sa pagsisira. Tapos iniman pong sa Piuduran na Municipal Police Station na ako anday panabistong lalaki na mayo ng buhay duman sa Bualaw River sa Purok Barangay Binudigahan, Piuduran, Albay. Nakasulot ininin na navy blue na t-shirt asin itom na brief. Kung may nakakabisto sa buot digdi basado sa pag laladawan kan PNP na kaparyentes man o barkada o kabisto mangyaring mag-report sa Piuduran Municipal Police Station o mag-upload sa mga minasunod na numero 0998-59-85946. Otroon ko po mag-upload kamo sa 0998-598-5946. Yan po ini sa Piuduran Municipal Police Station. Tapos sa kulungan ang bagsak kan nagtalikod na Pasko kan sarong 75 anyos na lola matapos makuhanin illegal na droga duman sa Legazpi City Jail. Sa report, mabisita ko ta ang lola sa kulungan pero pag-agi kayo ni sa Bureau of Jail Management and Penology Inspection Area, pinagdudahan na ini ka na jail officer. Sa isinagibong inspeksyon na ako sa iyan sarong pinagtutubudan siya bu na pinagtago kay ni sa masilang party kan sa iyang hawak sagkod sa bulsa asin sa irarom kan bra. Ay pambihira o nagid ay masisibol. Na-recover sa iyan pinagtutubudan 5 gramo nin siya bu na nagkakantidad day mababa. Kaya day masobra sa 34,000 pesos. Tolos man na nakipagtabangan ang BGMP sa Legazpi City Philippine National Police tanganing pansamantalang ikustudiyan suspect mientras na pinaghahandaan ang kasong isasampa laban sa iya sa pagbalga sa Republic Act No. 9165 o ining napod na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sining nasa 1 milyon na pasahero ang nagdagsa duman sa Petex. Nagpalo na sa halos 1.1 milyones na mga pasahero ang nagdagsa sa Petex sa nakaaging anum na aldaw para magpulis sa indang kanya-kanyang probinsya. Para man ipag-celebrar ang holiday season kay banan sa indang pamilya na ilistaman kan Petex ang pinakalangkaw na bilang kan pasahero kan Disyembre 23 kung sain nakapaglista ninin sobra sa 230,000 na mga pasahero. Kasud ma sa mismong aldaw kan Kapaskuhan halaba pa man girare nagin pila sa ticketing booth para maghabol sa pagpuli. Kaya hanggang alas 9 nin pagkabanggi nagabot man sa sobra sa 100,000 na ilistang foot traffic sa terminal
sa mga nakalihis na aldaw. Mayo man ang untoward incidents ang nailista sa terminal pero dakul ang ipinagbabawal ng mga gamit ang nakumpiskar sa mga pasahero. Tapos inima na karambola kan 5 lulundan sa Kalabaan kan Zona 5 Barangay Agos Pulangi Albay. Sangkot sa aksidente anday mababa sa 5 lulunadan. Pinag-aaram pa sa ngunyan ang enterong detalye kan naunang bita ng baranggaan. May motor baga, may kunyan SUV. Tapos ini pong travel advisory as of 9 a.m. ka nagtalikod na o kasudma. Padagos pa man girara yan, clearing operation na pinagsasagibukan DPW sa pagkikipagtabangan ka na LGU duman sa Santa Elena. Sa Camarines Norte, ang tinampuyo na nagtitinirma na passable sa gabos na klase kan lulunadan, afera sa mga articulated na truck. Padagos man ang pagpapagirumdom sa mga motorista na mag-ingat mientras na nag-aagi sa apektadong lugar. Oy, kumusta man sa mga prantabay po niya to dyan sa Partikan Balatan? Kumusta na daw ang agi dyan? Pero nagkaigwa na naman in pagrasay ang daga dyan sa naunang bita ng Banwaan sa may Partikan kung di ako napapasala, barangay Kabanbanan or Laganak. Tapos sigun man sa report ni Nelson Canlas sa 24 oras kay ban sinda Dienestrello sin Manroro Madrid sa pagpasiring kay sarong mall duman sa Quezon City para sa enot na aldaw kan Metro Manila Film Festival 2024. Ang actress at singer na si Jeneline Mercado kay ban si Ricky Lian na bistadong National Artist for Film and Broadcast Arts na saruman sa mga screenwriter kan pelikula. Happy holidays po sa indong gabos. Siyempre, maugmang na arog kay niyan pagresibikan mga tao duman sa pelikula mi. As in mas, dakul pang lalo. Ang nagdadalan. Kaya thankful sa indong gabos. Salamat po. Sigon ki Dienestrello. Sa indang mall tour, nakuaman ninda dinis sa Sinroro ang mga selfie kay bahan viewers kay ni. Nakakaugmaman po kaya na amay pasana, may mga nakapila na po, may mga nag-aabang na asin handang-handa na madalan ang grain bones asin sobrang nakakataba nin puso and hopefully magustuhan po nindo ini para sa indo sigun pa kay Roro. Mabisita man sinda Dennis sa Sinroro sa iba pang mga sinihan sa masunod na mga aldaw parte kan sa indang multor para i-promotan sa indang pelikulang Grain Bones.
Tapos inima na, what hurts the most is seeing my character publicly attack over something that's not just out of my control but is a business negotiation between our managers and conversation that should have stayed private. Sigon ki Denise sa panibagong ex-post bilang simbag sa pagparty ni Beji Pascual kan sa iyang mga screenshots kan nagtalikod na Pasko. Sigon pa kay Beji sa post na ginibukan sa iyang timan sa indang sa indang kaya para pababaon ang budget kan photoshoot na sigon sa inda yun below industry standards. Sarong detalye na dahil man subot nahiling sa mga screenshots ni Dines. Sa sarong post na Dines, pinagparty man niya na urulay ninda ni Kela Lucas. Dapit sa binugtakan kan caption na LOLs, biglang bait. Menado man ang content creator as in podcast host na si Kela Cos na dahil na siya nagngalas kan maraman halik kebedye na si Dines ana sa iyang worst celebrity to shot as in sinabing ana kamautan kan sa iyang podcast iyo ana inganyuhon ang challenging conversation sa casual na paagi as in dai magpasupog nin individual. Thanks, I'll see you in court na naging simbag ni Dines sa content creator. Tapos inima na in a special episode of Modern Parenting sa Cuts Talk on YouTube, actress Janela Salvador shared her opinion on not settling down a marriage for the sake of the child. It's ideal to be married so that your kids grow up in a complete family, but it just doesn't work out for some, and that's the reality of it. Janela explains, I don't believe na just because you have a kid, you have to get married automatically, even if you are not ready. Dagdag pa ka ini. Wala ka man kung nabuo mong magpakasal mo na. Tapos ipinartiman kan sarong influencer na si Rindon Labrador sa iyang official Facebook account at sa iyang pagbati ni maugmang Pasko sa mga netizens. Galingan mo at mas lakasan mo pa, motivated na Pasko Pilipinas. Igon pa sa caption kan sa iyang Facebook post. Ninong at ninang, naalala lang kapag kailangan ng pera ay napangyayari. Pero antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa mga di kalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, kan San Francisco, Iriga City, owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahala, tulay na nagbibigay buhay. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Namamasko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at likas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang
mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti
White Rose Papaya. Igwaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Igwa na kitang 35 minutos. Makalampas an alas 9 o alas 8 nin pagkaaga. Ana mga minasunod, nagpapaabot man sa endo ni na Merry Christmas sa gabos si Piwi Gascon and Oscar Head kana San Nicolas, Erga City. Asin man si Francia G. Saulon kan San Nicolas, Erga City. Ano, nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Salamat kami Karondang Philip. Kuya Manaan ito yung dugang labas sa lado lokal. Nasa 6.8 million pesos na kantidad kan na pinagtut ko na nasbuk. Alakop kan mga otoridad kan sa matuport sa Sorsogon. Siutman sa Philippine Coast Guard o at PCG. Napagkaman kan PCG sa tabang kan K9 do. Kan sarong kilong pinagtutubot na droga sa regular na pag-inspeksyon sa mga pier kan Lunes, Disyembre 23, ang kasama ng investigasyon ng Philippine National Police, Philippine Drug Enforcement Agency, asin man ang Philippine Ports Authority na aling mapagkaraman may sarili dahil pinagtutubulan na siya. Kahit ito sa nang Domingo, pinagpanulusar kan PNP na mas 20 billion de pesos na kantidad ng illegal na suga ang napagpuskar mo niyan 2024 sa bilog na nasyon ng Pilipinas. Yan muna tuloy karoon ng Pilipinas na sa lado ng pangkabag na karoon na nalagang riba kapit. Salamat Karondang Atan sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa luwas. Oy, sabi kan mga taga San Francisco, may nakaulay ako. Kan Pasko. Digdi daw nga sa San Francisco kung maluyang nga si dating kapitan kunyan, so dating kapitan si ano yan, naliligawan ko na pa ako man si Kagawad Boboy Guevara, si dating kapitan na Mac Resoco Temenya. Mas maluyaw man nga si ang performance ngunya ni punong barangay Lalima Tubis ay pambihira. Mas marayray pa nga nga si dating punong barangay Mac Temenya sa mga nangyayari ngunyan dyan sa barangay San Francisco. Sabi ko man, nag-ano niya ako si Moak Jr. na ang mga drainage pa lang kaya dyan, abang ate, digdi sa may tangod kan tarusan, lamang napapalinigan. Ang linigan lang da, subalyo. So, sa ibong daiman ay pambihira. Tarabangan ka mo, punong barangay Lalima Tubis, tapos ito pala na tinampukan na shoulder kan tinampo dyan sa may palaog na baga, haranay na digdi sa may kasantruan ka na siyudad din Iriga. Tikit na sa nada, dahil na tinapos, naputol na. Mayo na budget.
Ayaw ng budget si punong barangay Lalim Matubis. Kaya din natapos. So, pati nampukan shoulder yan sa barangay San Francisco. Ay, pambirang buhay yan dyan sa San Francisco. Nagpaparabublay sana. Aray kan, magkapitan giraray si Konsyal Buboy Guevara. Kundi, nagkaroon alanganin naman. Sa bagay, pwede man pag natapos ng termino ni Konsyal Buboy Guevara, magkapitan giraray siya, pwede siyang maging Liga President. Konsyal man giraray siya pag araw ko yan ang nangyari. Di po sa siyudad kan Iriga, garo maluyan performance kan mga konsyal niya to. Digdi sa kunyan ining kumbaga patapos na nga yan sa indang mga termino sa laog ng 3 taon. Pero mayong gayong nahiling na improvement pagabot po sa kasentruhan ka na siyudad din Iriga. Lalong-lalo ng inipong manunungod sa pagkakagurumo kan bulos kan trapiko kan siyudad kun minsan pag may mga okasyon kan pagpark dyan po sa sentro kun minsan ang mga pulisman sige na sa naman bagaan tarago-tago ay ano man ang mga pulis ini ang mga yaon sa traffic division, pinapabelo bagan, nahiling ko dyan, nakatirindog permi ang civil security unit, kundi sige man mga uroogpong. Teripon-tipon ay pambihira. Ano nangyayari sa siyudad kan Iriga, taarog po kayan, ang pulis pati sigan pantuyaw, pag may okasyon, sa may outpost, di ngayon dyan mag-park, ngaya, makakaulang ka mo kwasa pinapabelo nindo sa mga paratinda magparasagin sa akin may koleksyon ba yung makukuha sa mga paratinda may arkila iruan hosayo nindo ang pagpark na iman kaarakan sana ako minsan makasuya man po ano bang miyembros kan PNP sa Iriga abistado ko mampati na ibang mga yaon dyan sa outpost na polis gisa naman ang teripon-tipon dahil man nagbabantay dahil man nagmamantinir ka na pasi orden dyan sa kasentruhan pati ni pong mga polis visible sa lambang pedestrian lane ka na sentro itong mga traffic enforcer o ang traffic police. Ano po yan ang trabaho nindo? Ini sa nang pansisitar kan mga bihikulo dyan. Pag mga bistado na mga illegal parking, ay dahil man gayo napapahali. Dahil man natitikitan, yan po ang problema. Digdi siyudad kan Iriga. Pero nagbabalik si Karondangatan, pasok. Salamat, Karondang Philip. Kuyaman tabi sa tuyang dunggang pang informasyon. Sarong lalaki ganan tapos inihing itakot ang sulok kan baha sa sarong spillway depan sa Pico Marinis Sur. And then ganyan, mayo ng buhay. Kaan madukayan ang sarong lalaki na pinagpaasin na lamos sa baha. Tuman sa spillway sa barangay San Vicente, Pico Marinis Sur, kumandang alas 9 rin pagkabangi. Kan pagselebrar o mag-selebrar ang karasuhan. Sa report, lunat kan sa iyang munang ang biktima kan magbakloy ining spillway alagad dinulita makusugod na ang bulos o ang surut ng tubig. Di na kaining tulos man na nagsagibon in search and rescue operation ang mga otoridad sa sinapit na kanabanwaan sa manunungod sa incident kasi mga nadukayan na ang bangkay kan biktima bandang alas 11:45 nin pagkaaga ang kapaskuan mismo sa Paktikan San Antonio Luzon, Camarines Norte. Dugang na informasyon sa lahat ng kapatid ng Barkada Kapitan sa Alcatraz Report.
Report! Salamat, Giraray karundang atan sa mga heras mong informasyon. Oy, nahiling kong baga digdi sa sarong post an bagong banknote, currency bill, piso yung papel. Nabugtak 125 million pesos ang lalawgo ni Sara Duterte. Ay ang pangyayari. Ikuha na pala ng bagong kwarta digdi sa tuyang nasyon. 125 million pesos. Alagad ang nakabugtak lalawgo ni Vice President Sara Duterte, Jesus Mariusip. Sa diri na pala na Bangko Sentral si Vice President Sara Duterte pag-arog kayan. Inaluwas man kan grupo ni Senador Trillanes. Ayo na bagang ibang mga nagkakaharaman na mga politiko, palibasa nagdadang-adang na po ang eleksyon. O nano-ano naman ang mga patutsada sa lambang saro. Oy, good morning man sa mga parantabay niya to. Diyan po sa Banuan, Kana, Batu. Engineer Paulino Laganson, diyan sa San Vicente. Kay Eche Chavez, diyan po sa Niño Jesus, Sinman, Kimesela. Tapos ining aram daw nindo, mga tugang na sarong Bila Russian Passion Brand and sentro niyan kan kadakol na tensyon. Huli sa piglonsar na bagong creations. Basado sa report ang nasambitan ng mga gubing ang gibo sa transparent bubble wrap ang video na pig-upload kan sarong TikTok user kung saan pigpapailing ang nasambitan ng mga garments ang nakaguno na nin nasa labi sa sanggatus mil na views. Pigpapailing digdi ang sarong transparent na dress na igwang presyo na nagpapakol sa 280 Belarusian rubles asin man jacket na igwang presyo na nag-aabot sa 380 rubles. Ang bagong line ka na plastic clothes na pigkrear para sa mga tao na naghahanap nin kakaiba para sa New Year celebration. Tapos iniman na salado ka na National Basketball Association o sa NBA dahil pa pigi-isip ngunya ni NBA star Stephen Curry na magretiro. Ipahayag kan 36 anyos na Golden State Warriors star na pirming naglalaog sa siyang isipan na namay na pagre-retiro sa pagkawat. Alagad na hiling kay niyan sa iyang lawas na kaya pa subuot makipagsabayan sa ibang mga players. Tigtawan doon pa man ni Curry na hasta kaya pa kaini o kaya pa kaini dahil pa magre-retiro nin hulita nag-i-enjoy pa ini sa pakawat.
nagpira liwat si nagpirma liwat si Warrior star Stephen Curry na sarong taon na igwanen na $62.6 milyones na extension tangani na magtiniri ni sa Golden State hasta 2026 abot 2027 season. Nung permarman inikan ahente ni Curry na si Jeff Austin ang mga numero para sa two-time NBA Most Valuable Player. Si Curry 36 ang may 2 taon ang natatada sa 4 na taon na igwanin na $215.4 milyones na deal na pinirmahan niya kan nakalis na Agosto 2021. Pasado sa over 38 rules sa collective bargaining agreement, ini ang kwalipikado sana para sa sarong taon na extension ngunya na off-season huli siya ang magiging 38 yantras na buhay ang kontrata hasta sa Marso 14, 2026. Sarong 10-time All-Star, 4-time NBA champion as in 2-time scoring king si Curry ang nag-average ni na 26.4 points, 5.1 assists at sin mana 4.5 rebounds sa 74 na kawat sa ika-15 season sa Golden State kan taon 2023 hasta 24. Si Curry ang all-time leader kan NBA sa 3-point field goals, 3,747 as in career leader kan franchise sa puntos na 23,668 assist 6,119 steals 1,473 as in man kawat na 956. Tapos pig-confirmar man ni Vice President Sara Duterte na nagboluntaryo kung maging abogado ang sa iyang amang si dating Presidente Rodrigo Duterte ay kinakamot-kamot na pambirang mag-ama ini. Igsaysay ka na Vice Presidente na andam na maging saro sa mga abogado kay niyan dating Presidente sa mga kasong pigkakaatubang kabali na ang impeachment case. Nahampang kaya sa tulong impeachment complaints ang Vice Presidente na pigsuunad kan pirang katolikang padi religious group asin mga abogado. Dugang pa kan Vice Presidente na adit an ama sa impeachment case kay ni nagtutubod ang Vice Presidente na mayo ining pigbalga sa lay. Ay inda bahala nan korte kung isa nagsasabi sa Indonin totoo. Nahanap naman kan mga miyembro kan na pigbibilog ng search team ang black box kan a Serbian Airlines flight G2-8243 ana passenger plane na nagbagsak sa siyudad kan Aktau duman sa Kazakhstan. Ana black box sarong plane device na igwanin mga impormasyon dapit sa flight, airspeed, altitude, oras kan biyaya sin iba pang importanteng impormasyon dapit sa biyahe kan mga eroplano. Sigon pa ki Kazakhstan Deputy Prime Minister Kanat Bozumbai sarong komisyon na ang pigbilog tanganing panginutan ang investigasyon sa plane crash. Mayor na aadalan ka na mga inian na natunto na black box. Kabali naman ang iba pang mga natipo na pidaso ng ebidensya. Matabang man ang nasambitan ng komisyon sa pamilya kan mga nagadaan na pasahero kabali na ang mga nakasalbar. Sigon pa ki Bosom Bayev nakapreparar ang nasambitan ng komisyon asin ang gobyerno kan Kazakhstan na makipagtabangan sa mga Serbian authorities na piglalauman na masagibumanin pagsisiyasat sa insidente. Sa presente nakuha naman ang gabos nin mga bangkay gikan sa crash site basado sa opisyal na datos kan Kazakhstan. 29 na individualan kumpirmadong nakasalbar, 2 digdian mga kaakian,
nagabot man sa 38 katawan kumpirmadong gadan. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Antipolo Old Nabua Camarines Sur. Dating kagawad Lowiliano. Siyempre retired Air Force Alex Celeste ki Grandi sinsa sa inda pong bilog na pamilya. Yan sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur kay Margie Simata Ramos asinman kay Jen Mortega dyan sa Balaugan sa Banuan Kanbula. Kumusta po kamo? Man sa Banuan ka na buhi ki Ma'am Noreen Nadzuri Kisabala sinman Silent Ligasyon dyan po sa Barangay Santa Clara. Siyempre ki Dr. Renz Nonato. Saka sa bilog na pamilya Nonato dyan po sa Banuan kan buhi. Ki Michael Angelo Lacoste ki Nogi. Ki Mayor RPL. Naghirasan DTI Camarines Sur nin mga paagi tanganing makatipid ngunya na bagong taon. Sigon ki J. Percival Ablan ang Provincial Director kan DTI digdi sa Camarines Sur kay ni sana na antes magpasiring sa mga grocery store asin iba pang bakalan kinakaipuhan na preparado subot ang lambang mga tao. Tanganing malikayan ang labi-labing paggastos para sa selebrasyon kan bagong taon. Sigon pa kiablan ang mga minasunod man mga tips kung paano makakatipid ang publiko sa nasambitan ng okasyon. Maglista kan mga babakalon, ikumpara ang preso kan na babakalon na produkto. Hilingon ang expiry date as in ingredients kan produktong babakalon. Maghagad nin resibo. Patronize ang local product as in pag-download ka na DTI e-Precio application. Sa paagi subot kan DTI e-Precio, mas mapaparikas ang pag-grocery as in makakabakal pa nin mga baratong produkto ninulit available sa app na ini ang presyuhan kan mga produkto. Apera digdi makakatabang pa ang DTI e-Precio, tanganing malikayan ang pang-aabuso sa pigpapatawa na presyuhan kan partikular na products. Tangon yan, pig-ingkaminar na sanakan opisyal ang publiko na padagos na makipagtabangan sa sainda asin ipaabot sa DTI kung ingkaso igwang nanotaran na pagbalgar dapit sa presyuhan kan mga produkto digdi sa naunang bitanang rehiyon. Mga kontrolado po na mayor na binabakalkan sa tuyang mga kababayan, kontrolado ang presyo kan DTI, ito pong mga grocery store. Pero pag abot man digdi sa mga agricultural products, kapot man yan kan Department of Agriculture. Inisa ng pagparamahal kan presyo kan sili. Ito pong darakulang sili, nag-aabot na sa 400 ang kada kilo, hamak mo sana yan. Tapos ini pong kamatis na nagpapatak naman in 200 pesos ang kada kilo. Apat kunyanan man yan, i-price monitor kan Department of Agriculture. Karo palabaw naman po ang pagpresyo kan mga produktong gulay digdi po sa satuyang lugar. Nanganganaan naman ang satuyang mga kababayan sa presyong ipinapautob kan Department of Agriculture na dapat magpautob sindanin na tamang presyo sa naman. Rakman kan mga consumer. Isa ng darakulang sili na nag-aabot ng 400 ang kada kilo ay magabat na po yan sa bulsa kan mga parasaod. Kung
ibaman an pansabat sa Pasko asin bagong taon kan mga paratindanin gugulayon digdi sa sentro kan sa tuyang syudad digdi sa Iriga. Kaya kung minsan nadidisganar man na magparasao digdi sa sentro kan Iriga taga man po ang ibang mga negosyante pag-abot sa presyo. Kaya no, antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ngunya nakapaskuhan, sa taho kan sa tung kaugmahan, dayta man lugod malingawan ang tunay na diwa kan Pasko, iyo ang pag-abot kan sa tuyang kagurangnan bilang sarong umboy sa sabsaban. Pinapagirumdum ang pagiging mapagkumbaba, sagkod mapagpasalamat sa gabos na biyayang naresibi sa patapos ng taon. Sa ngaran kan University of Northeastern Philippines asin bilog na pamilya Alfilor sa Iriga City. Ini po si Atty. Pichi Alfilor nagpapaabot ng maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Merry Christmas to one and all. Greetings coming from Honorable Vincent Boyet Nagrampa, Punong Barangay San Vicente Sur, Iriga City. Architect Sopronio Sani B. Maestrado, San Roque, Iriga City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Iriga City. Jerry Navarez, Chief Plant Transportation Office, Ligao City, Albay. Mr. and Mrs. Amormillo R. Agaw and family, San Agustin, Iriga City. Nakings Fall Water Repelling Station, Zone 2 National Highway, and front San Isidro Elementary School, Iriga City. Owned and managed by Ani Barasina and Puli Bagapuro. An katuninungan magdanay lugod sa tuyang mga puso, pagkamuot asin pagpapatawad ngunyan nakapaskuhan sa pagrupyaw kan sa tuyang paratubos na si Heso Kristo. Mensahe hali sa mga minasunod. Contod Boys, San Miguel, Iriga City, care of Edgar De Villa, Mr. and Mrs. Ray Robicho, Nanay mo British Columbia, Mr. and Mrs. Marivic Clavillas Mazo and family, 269 Coral Street, San Isidro, Iriga City. De Villa family and sons, Jonel, Jesse, Philip, and Carlos, Santa Cruz Sur, Iriga City. Jujel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Barangay Council of Santa Cruz Sur, Iriga City, headed by Josefina Comla Peñones, Santa Cruz Sur, Iriga City. And Audi Jose De Villa, retired Major, Philippine Air Force, Zone 2, San Jose, Iriga City. Sasatuya Gabos, Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. May God fill your Yuletide season in all your days with immeasurable prosperity and joy. Merry Christmas and a prosperous New Year to one and all. Greetings coming from Lala's Boutique and Minimart and BGSN Store located at Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Manghentes Beach Resort located at Pararao, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mrs. Adele Fajardo Manghente and Blisilda Manghente Elevado. On Style Graphics Design and Services located at Tipper Street, Barangay Market Site, Daraga, Albay, with branches at Tabaco. Owned and managed by Rowena Luna. Gemstar Trading Services offered ATM withdrawal, GCash, cash in and cash out, Maya Pay Bills, loading station, and cosmetics items. Owned and managed by Dada, Malin, May, and Camille. Honorable Mark Nino Casano, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Cecilia Cecil C. Cuarto, Municipal Vice Mayor, Balatan, Camarines Sur.
Nakagaig ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. At Kumansira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfiler Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landback, Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang garan na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod nun yan. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS
Magandang araw mga kaibigan! Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. iBerry, ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Po kita rin sa tuyang programa, ikuha na kita nga 10 minutos, makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Si Piwi Gascon, an Oscahed, kan San Nicolas, digdipos digdi sa syudad kan Irgasin man si Francia sa Ulon kan San Nicolas Area City, nagpapaabot man sa Indonesia na Merry Christmas and a Happy New Year. Padagos man na pinagbabantayan ka na DTI Camarines Sur ang mga nambubudol online urog nangon yan sa holiday season. Sa nagin pagampang sa mga miyembros kan media ni Provincial Director G. Ablan, pigpayag kay nina inot na subot na dapat hilingon kan mga consumers ang permit sa mga pigtatangro na promo online. Sigon sa opisyal ang mga mayong permit ng mga online shops na nagtatangron in mga promo na maikukonsiderar na mga peke o dahil mo sa indang mga pigpapabakal. Dugang pa kan opisyal maikukonsiderar sana nalihitimuan sa rong marketing activities kung iguang permit nin hulita sa ruini sa mga guideline na nakapalaman sa DTI. Sa ibong nalado, padagos man na pagpapagirumdom ni Ablan sa mga retailers na magsunod sa pigpapautob na price freeze urog na sa mga basic necessities. Pigtawan doon kan opisyal na nasa irarong pamangiraray ang probinsya kan Camarines Sur kan state of calamity kung kaya nag-iral pamangiraray ang price freeze. O an kakanan pong mang inasal na videohan, igwanin naglaog na burat subot, tapos nagkakan, nag-ihi, duman sa gilid lang kan lanob. Sabi man kan mga nag-comment sa mga netizen, ayaw kaya ngayong tol-tol na CR ang sinambit ng food chain. Tapos nga, minsan nagpaparapila at nagpipila na nga kung ma-order, sige panpila dyan sa CR, taan CR nga, saro sana. So lalaki sa kasababae, saro sana. Ay napangyayari kung narog po kaya ng food chain. Kaya nga kadakol kan nakapila, ito kaya nga lalaki, dahil nagyon nga nakatios, burat pati nga, bawas na sana duman sa gilid kan lanugan mang inasal. Pambira, dapat niya ito dakupon, sabi kan mga netizens. Tapos patawan nga nin kastigo. Diba man ay simpre nga masakit nga niya kaya ito kung nagbawas pa nin bakusan na ngayang nag-ihi. Baka nga magkadurulag sa mga customer ay pambihira.
Pasaway man kaya si Lolo. Siguro, grabe na malain na sa pagmati. Nagpakopsit na lalo sa gilid kan lanob. Ay, buwisit man na Lolo. Takadakol nagkakakan. Dapat pakarayong kan manehamento kasi nambit ng kakanan. Aning an lanob dahil pag-ibuhon CR. Naroon duman po yan sa siyudad Canaga. Nangyari sa Rong Mall. Ay, pambira. Piging kami narman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga Pilipino na tangkilikon o dalanon ang mga pelikulang tampok sa Metro Manila Film Festival ngunya na taon. Sa iyang mensahe, pigbati kan Presidente na Metro Manila Film Festival sa saindang ika-50 na taon ngunyan. Pigtawan doon kan Presidente na ang MMFF party na kan buhay sa kultura kumo Pilipino huli ang mga pelikulang pigbibidahan kan mga iniiwan istorya kan mga Pilipino. Nagtutubod man si Presidente Marcos na ang mga kabali na pelikulan siguradong magtao nin kaugmahan asin mawalat nin adal. Huli digdipig ing kaminar kan Presidente ang kada pamilya sin magbabarkada na suportaran ang 10 pelikula kan Metro Manila Film Festival ang MMFF 2024 mahaloy hasta sa Enero 7, 2025 sa Bilog na Nasyon. Ining padagos na pigpapalikay ang mga biyahero asin man hararaning residente sa Maharlika Highway, Barangay Bicol, Libmanan, Camarines Sur, huli sa nairestrong active tension crack. Sigun ki Leo Tendero, MDRRMO Operation Officer kan Libmanan MPS, pigpahayag kay ni na sa saindang pigkondusir na inspection sa area, maikukonsiderar na labing peligroso na sambitan ng gatak nin hulita posible subotin ning pagpuunan kan pagrasay nin daga. Dugang pa kan opisyal masurug pang nag-extend ang nasambitan ng crack pasiring sa mga sementadong harong na harani sa naon ng bitan ng lugar. Sigun pa sa opisyal, continue ang movement kan gatak na padagos na pigkakahaditan nin hulita very hazardous ini para sa publiko. Sa pigsagibo pang inspeksyon na pagarama na igwang burabod sa irarom konsay ng tubig nagaagi sa tinampo na nagiging rason patanganing maglumoy ang daga. Igwa naman subot apektadong harong huli sa nasambitan ng pagkaraot kan tinampo. Magrumduman ang nasambitan ng insidente ang huli sa padagos na pag-uuran na na-experiensyahan digdi sa tuyang lugar. Sangon yan, padagos man na pigpapalikayan gabo sa rugnaan mga biyahero tanganing malikayan an anuman na insidente. Hoy, good morning man palan kay Reverend Father Dan Aguilar and Pares Prest kan Our Lady of Fatima Pares. Digdi po sa Barangay San Isidro sa Siyudad Pucan, Iriga. And siyempre kay Ate Marie Manaog. Dyan sa Pamilya Coronel sa Masuso. Kay Ate Melet Robles Morallo. Kay Consi Daday. Siyempre kay Manoy Rome and Manay Silita Robles. Man po sa Banawaan kan Baaw ki Kapitana Nene Ablan asin man ki Manay Munching Maglapid. Yan sa Barangay Salvacion ki Ana Proel asin man ki Mading Rose Batan.
Siyempre, ki Kati Sumayaw, asin man Cristina na iti Magtarayo Pardo dyan sa Barangay San Nicolas. Man sa Dait Camarines Norte palan Prime Water binukasanan fire hydrant sa tubangan kan FMDC office sarong aldaw matapos sabaton kan consumer and paskong mayong tubig. Di man sa syudad kan Iriga dahil na baga natatapos ang mga pag-repair kan linya kan Prime Water. Iriga City Water District kaya kung minsan matagas naman gawin simento dahil pa inahalian mga barandilya o barikada. Yan po sa may tangod kan Margati Building ay ano na yan. Minsan kadakol po kaya kan mga pigre-repair kan Prime Water Iriga City Water District sa sobrang pagpara-repair napiperwisyoan sa tuyang mga motorista. Tapos dahil manapapakarayan sa indang serbisyo sa mga konsesioner. Yan nga ni sa Barangay Santo Domingo, garo naglipat na sa ibang mga konsesioner dyan, duman sa Barit Water Works sa permida ang mayong tubig dyan sa Barangay Santo Domingo, digdi sa siyudad kan Iriga. Ano po ang nangyayari? Ano ang pinagigibo kan manehamento ka na Prime Water Iriga City Water District? Sa panginganot ka na General Manager na si GM Loboy Corporal asin ang Chairman of the Board na si Reverend Father Tito Oliva. Pero maluyan bendisyon ni Father. Kaya nagpaparawara-wara ang supply na tubig. Kumusta man sa mga parantabay niya to, dyan man po sa Banwaan kan Batu o Banwaan kan Bula. Guamang palanin na mangyayaring power interruption, emergency power interruption ngunya na pagkaaga alas 10 nin pagkaaga 30 minutos man sana na rason replacement of defective cut out at Tapayas Balatan affected areas list of barangays Peder 7 asin man Peder 7 apiktado po yun Kabanbanan Kabuungan tapos ining Kamanggahan Kayugkog Kugit Duran, Laganak, asin man Luluwasan. Tapos Montenegro. Pararaw,
ining Pulang Daga, Sagrada Nakakali, San Francisco, Santiago Nakakali, Diramag Asinman Tapayas. Tapos sa Pider 7, Kaorasan, San Isidro, Pagatpatan, Palo, Payak, Duran, Tandaay, tapos ining San Roque sa Gumay. Puan Pamapudan kan ano yan, Caso Reco 3. O yaman po ang meter reading date per area. Ngunya na December billing. Sa Eriga, December 26 to 29, 4 days. Tapos sa Nabwa, December 29 hasta January 3. Sa masunod pong taon, 4 na aldaw man. Banuan kan Baaw from January 3 to 6, 2025, tulong aldaw. Sa Banuan kan Buhi from January 5 to 7, 2025, tulong aldaw. Sa Banuan kan Bula from January 7 to 8, 2025, duwang aldaw. Banuan kan Batu January 9 to 10, 2025, duwang aldaw. Sa Banuan kan Balatan January 10 to 11, 2025, duwang aldaw man. Tapos ang Caso Reco 3 po bukas para sa mga mabayad sa bukas sindang ngunya na pag-aldaw pun kasudma at sa Disyembre 28. Tapos sarado sinda sa Pizza 29, mabukas giraray sa Disyembre 30, asinman 31. Pag Pizza 1, sarado po ang opisina kan Caso Reco 3. Tapos ining handog sa Kapaskuhan Amnesty Program. Long time disconnected kana kay Puan na tabang para may balik ang kuryente. Magayo na barata ang Caso Reco 3 na may amnesty program para sa mga long time disconnected consumers makakaresibi kanin mga diskwento sa interes kan sa imong utang pag ika nagbayad nin bilog. Tanggatos porsyentong discount sa interest para sa mga utang puon 2013 asinman pababa. 70% man na discount sa interest para sa mga arrears poon kan 2014 hasta 2021. 50% discount man sa interest para sa mga arrears poon 2022 hasta 2023. Mag-apply poon Oktubre 1 sa Disyembre 31, 2024 pasiring sa pinakaharaning Caso Reco 3 office para sa mga detalye dahil palampasonan pagkakataon para sa mas maliwanag na bukas. Passable naman na subot ang Maharlika Highway duman sa Santa Elena, Camarines Norte.
sa picture ining under construction na tinampo sa barangay Kabutagan, Lupi, Camarines Sur. Na partially nag-collapse sa dahilan sa grabing pagparauran na na-experiensyahan niya to ngunya ng mga panahon. Itong pigagihan kan mga bihikulo kunya na baga mayo ng dagaan irarom pambihira. Kaya delikado pag-arog po kayan an tinampo. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya
puti, Papaya Fast! White Rose Papaya with Vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawing ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Igwa na po kitang 36 minutos. Makalampasan alas 9 nin pag-aga. Sabi digdi sa love and relation. Ship appears. Number 1, check your attitude. No matter how sexy you are or dressed, if you have a bad attitude, your husband will struggle to desire you. If you are ever complaining, negative, bitter, cold, he will keep up. Tapos ining number 2, check his stress levels. 6 starts in the mind. When a man is mentally strained, his penis will struggle to erect worry and desire don't mix. Number 3, check your hygiene. Your husband might want to do stuff to your body, but if you don't keep clean or take showers, he might find it difficult to do more than just penetration. Number 4, ini pong chick has relationship with porn. Husband who is addicted to porn or masturbation will rarely make sexual advances on you. You will be in competition with the fantasies in his mind and on his phone. Not to mention his hand if he is addicted. Don't judge him. Support him to break the habit. Number 5, check your tone. The wife's tone can easily turn off a man. A wife's tone can even make a husband keep coming home late. Not because he is cheating, but because her tone is unwelcoming. Does your husband enjoy your company, or do you expect him to love your presence even when you are harsh to him? If he won't enjoy your presence, he won't desire you. Check your past response to his advances. Many wives turn down the husband's advances, then expect he will easily come back when she eventually wants pleasure. Men get tired too. The more you pour cold water on his advances, the more you push him away. Tapos ining number 7, check if you praise another man more than him. If you are ever praising your pastor, ex-father, brother, boss, favorite, celebrity, or another woman's husband, whilst you belittle him, you will bruise his ego. Men make love with their ego, bruise his ego, and you will discourage his fire for you. Asin ang panghuri, number 8, check how you treat him in public and private.
if you disrespect him or talk down at him in front of others or the children, he will let you be. A man who feels respected and admired gets turned on. Yan po ang 8 tips para sarong lalaki mainganyo na makipag-sex sa iyang ago. Ha? Kung sa iba, ha? Ano, nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Namatabi Karondang Philip, Marinaga sa Masin, Sigabo sa Gantabay. Sa tuyo pang dugang impormasyon sila di lokal, sa pamamayo ni Police Regional Office 5 PRO5 Director Police Brigadier General Andre Pinson, naging matrayong po ang pagsilibrar kang kapaskuhan sa iman na lugar isinserong Kabikulan sa paagi kang mas pinahigot pang pinahiwas sa kampanya kontra krimen. Labi-tabi, Karondang Philip sa 5,000 na kasurog cups ang ipikinariyo, pinakuriyat sa mga pangilot na lugar, nagsagibo ni mga motor, bisikleta, bisi, sabi nga ni Sayan, footwalk, at yung mga mobile patrols sa nga ni siguraduho ng kaligtasan kang publiko sa pagsilibrar kang kapaskuhan. Pinalayugan ni pag-umaw ni Police Brigadier General Dizon ang dedikasyon kang sa mga kabuuan sa mga terminal, simbahan, merkado publiko at sa mga tourist spots na baski padagos ang pagbabunas sa mga uran kang nakaging kapaskuhan, dainag katinag, dainag halis sa idang mga posting areas. Mayo man na ipabaretang dakulang insidente at pinagsiguro pa man ni Police Brigadier General Dizon na ipagpapadagos kang PRO5 ang sa idang seguridad hanggang matapos ang holiday season urog na sa pagsabat kang bagong taon. Ang lakdang na tabi ini Karondang Philip, parte kang serbisyong approachable, dependable, presentable at sinasusuporta sa objeto ni Chief PNP Police Brigadier General Romel Francisco Mardel na sa bagong Pilipinas ang gusto ng pulis, ligtas ka. Dugang na bareta sa labi lokal para sa RPN, DCKI Radio Ronda, Rafa Cáceres, reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga heras mo pang informasyon. Igwa pong sarong public service na ipinaabot sa Satuya, digdi sa Satuyang Istasyon. Saro sa mga pag-iriba manyato sa profesyon, dyan po sa Banuan ka na buhi ka marinisor. Kung si Simon po ang nakapurot o nakakuakan BDO ATM account name po ni Mary Grace Cervantes na nahulog po o naubon sa Trimobile paghaling Santa Ostena, pasiring dyan sa San Pascual, kasubangging sa pag-ultanan kana alas 6 hasta alas 7 nin pagkabanggi. Kaso udma, pakibalik na lang po digdi sa pakibalik na lang subuot dyan sa radyo natin sa Banuan kana buhi sa San Pascual. Salamat po. Nag-alerto naman kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang mga residenteng harani sa Bulkan Mayon sa probinsya kan Albay nilan sa posibleng pagbulos kan lahar bunga naman kan padagos na namamatean na pag-uran. Sa bagong Pilipinas Public Briefing, sinabi ni People's Director Dr. Teresito Baculcol na daay hinahali ang posibilidad na magbulos ang lahar sa mga
salog. Kaya dapat na maging alerto ang mga residente tanganing maiwasan ang danyos sa buhay asin pagsasadiri. Sinabi ni Bacolcol na delikado ang lahar dahil lang tamay kakayahan subuti ni na magraot nin mga harong. Kaya depisyo asin tanuman asin pwede pa ining magadanin na buhay. Padagos man subuot na pinag-aabisuhan ang mga residente lalo na ang mga naka-star harani sa mga salog na nagbubulo sali sa daos-dos ka na mayon na magtinir na mapagmatyag lalo na kung magpapadagos ang paguran dahil lang pwedeng magdarainin lahar sigon paki Bacolcol. Nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat sabi Karondang Philip sa tuloy pang impormasyon. Naglangkaw ang nairehistong rockfall event sa Bulkan Mayon kumpara sa mga nakaaging aldaw. Siguro sa pinakauring datos kaya na pinapalawas ng Philippine Institute of Volcanology and sa smaller TLC vote, kasuod ng aga Disyembre 26, 2024, nakapag-rehistro ng abuton sa 20 rockfall event at isang volcanic earthquake ang naunang bita ng bulkan. Sa tahaw kay ni, nagtitinda na nakabandera ang alert level 1 kang estado kang bulkan na yun as nakakapag-retro man, maluya, as baanag o little grow sa bunga kang bulkan, alagad na tatakpan ini ni Pangano ron sa sangyam. Nakapag-retro mo, nabuton sa 58 toneladang aldaw ni sulfur dioxide na ibinuga ang bulkan mayon dahil sa monitoring kang ahensya sa punpa ka na kaagi Disyembre 2, presenting taon at yung katamtama na pagsangaw o plan na napadpad sa panting kanluran, timog kanluran at yung kanluran, hilagang kanluran na kaigwaman ng panandalian na pamamaga ang bunganga kang bulkan mayon. Sa ngunyan, ipinagbabawal pa mo ng gadgiraral ang paglaot sa 6 km permanent danger zone at ang pagpapalayog din anong klaseng luluwagan ng panghimpapawid sa ibabaw kang bulkan mayon. Nagtaon man ni pagirumdom ang feedback sa publiko na pwede mangyari ang biglaan na pagsabog o steam o phreatic explosion kang bulkan mayon at yung magkaigwan ng rockfall halos sa tuktok kang naunang bita ng bulkan. Pwede man subuot na mangyari ang pagrasa ng lahar kung dahil magpatod ang uran na nasa tuya na mamatay ng igising perong kabigulan. Padatos man na pinag-agusang tabi pero ng pinik kampidok ang mga residente sa kakait na lugar na maging alerto at magsunod sa mga abiso kang lokal na otoridad tangani makasiguro kang kaligtasan kang kadaslan. Ikan sa location para sa RPM, DCKL Radio Ronda, Dr. Cáceres, reporting. Report! Salamat kiraray tabi Karondang Raquel sa mga dagdag mo pang mga impormasyon. Digdi sa Pag-asa Southern Luzon, Rainfall Advisory Number 2, Weather System Intertropical Convergence Zone issued at 8 a.m. today. Moderate to heavy rain sa Picting, Sorsogon, Matnog, Santa Magdalena, Bulusan, Barcelona, Arosin, Bulan, Gubat, Magallanes, Soban, Casegoran, City of Sorsogon, Asinman, Prito Diaz, Castilla, Pilar. Man sa Catanduanes, Birac, Baras, Batu, San Miguel, Gigmuto, Biga, Northern Samar, Albay, Manito, Legazpi City, sa Romblon, San Jose, Looc, Alcantara, Santa Fe, Ujungan, Perol, Asinman, Santa Maria, which may persist within 2 to 3 hours and may affect nearby areas. Public and Disaster Risk Reduction and Management Offices concerned are advised to monitor the weather condition and watch for the next warning to be issued at 11 a.m. today.
magiging maoran palan duman sa naunang bita ng mga lugar digdi po sa Rion kan Bicol, pati naman dyan sa parte kan Bisaya sinman Romblon. Dara pa man giraray po ini kan Intertropical Convergence Zone. Naging generally peaceful ana katatapos pa sana na Christmas celebration sa bilog na probinsya kan Camarines Sur. Sigon ki Police Captain Lisa Jen Altesa and Public Information Officer kan CSPPO. Antes pong ipagpadagos niya to an baretang yan. Nagbabalik kiraray si Karondang Raquel, pasok. Sa tuya pang bareta tabi Karondang Philip, ikinakikig o ikinabigla sa Departamento de Salud Bicol ang naikurit na anong nakaso kang firecracker-related injuries iki sa Rion Bicol sa loob sa naning Sarong Aldao. Sigun kay DOH Bicol Center for Health Development Regional Program Manager Violence and Injury Prevention Program ni Ma'am Julie Garadino, na nagpuon sa surveillance ka nakaaging petsa Disyembre 21 asin hali igli sa 10 sentence site nida sa interong Rion Bicol. Base sa idang pinakauring datos, 4 ang hali igli sa probinsya ng Camarines Sur, taro sa Daraga asin taro man sa Ginubatan, gabos mga lalaki asin kadaklan nasa 7 to 12 years old ang mga naputukan. Ang 4 sa mga ini ang nalugadan ng huli sa improvised cannon o boga, saro sa 5-star at saro man sa whistle bomb na parehong pinagkukonsiderar na mga illegal na paputok. Pigtaramtaman sabi ko rin Philip Nicradino na pare-parehong sa mata ang naging lugad sa mga biktima sa paggamit ng boga na nakakasulo ni huliman sa impact kaini. May manaputulan sa mga biktima ng kamot o bitis at naideklara sa nasulusinda outpatient tinghuli sa pare-parehong laceration sana ang napurua kang mga inikang na idara sa mga hospital. Pagirumdum kaini sa mga magurang na idikaran na magkaiguaning active ang mga kaasian sa pagpapaputok. Tanganing maibitiran ang paggamit ng illegal na paputok ni huli ka posibleng maglalapa ang pwedeng makuha kang mga naiirido. Pagirumdum pamang lasing pangapudong kang opisyal sa publiko na daina pagdugangan ang mga bilang sa mga nalugadan ning huli sa paputok na ibigan asin isilibrar na sana ang pagsabat ng bagong taon, salbado, asin kompleto ang lawas, mayong naputulan ng kamot, mayong nabuta, mayong naputulan ng bitis. Yan ang sa pong informasyon para sa RTN, BCTI Radio Ranga, Rafael Cáceres, reporting.
Salamat giraray tabi karon nga Raquel sa mga dagdag mo pang barata sa lado lokal. Padagos niya to itong manunungod digdi sa ipinaluwas kan Camarines Police Provincial Office. Bahagi ni Police Captain Lisa Jean Altesa an PIO kan CSPPO pigpayag kay nina puon pa kan simbang gabi hasta sa kasudma. Mayo subot na restrong insidente katakod kan nasambitan ng kaseributan sigun pa kay Altesa nagin mahigot ang pagbabantay kan mga kapulisan urog na sa mga matawong lugar siring kan plaza, market, mall sa Sin Ibapa. Haros 90% kaya kana sa indang mga personay ang yaon sa mga kanya-kanyang area of deployment ang aning masyerto na salbado ang bilog na durasyon kan pagselebrar nin Pasko. Apera digdi maugmaman na pighiras kan opisyal na mayong na-report na naputukan kan nakalis na Pasko na maikukonsiderar na dakulang improvement. Dugang pa kan opisyal sa presente padagos sa indaman na pagbabantay sa may parte kan ng Daya Highway Hall sa piglalauman na pagdagsa pa kan mga lunadan na malaw gasin maluwas nin Camarines Sur. Katako digdingon niya na aldaw na eksperyensahan man ang light to moderate na kamugtakan kan trapiko sa naunang bitan ng lugar. Sangon niyan liwat na pinagsyerto kan opisyal na yaon permi ang presensya kan kapulisan urog na ang pagtataon nin asistensya para sa pagsabat kan bagong taon. Ingat-ingat man po giraray kita ta itong lalong-lalo na itong mga kababayan niya to na mabakal namanin mga paputok para magpaputok sa nagdadangadang o sa pagsabatkan bagong taon. Babalik kiraray si karondang Raquel, pasok. Isa sa tuyang ihabot ko nila ini tabi karondang pilit na informasyon. Sa pagsilibrar at yung pag-irundon sa kaplaskuhan, maugbaman ay pinagsilibrar ka mga residente at yung kabuam kang Regional Rehabilitation Center for Youth o iniinapos sa RRCY kang Department of Social Welfare and Development, DSWD, Field Office Number 5, Bicol Region, ang Pasko sa paagi kang Noche Buena, kang nakaaging Disyembre 24, presenting taon, duman ini sa barangay Pangpang, Sorsogon. Ang sabi ng celebration sabi ko ng Dampilit, nag-serving sikat ka mga aktibidad para sa pag-irundom kang Kapaskuhan. Kabilang sa mga naidistribuan mga regalo na ginibo kang aldaw na Kapaskuhan. Ini sa eraron naman kang esfuerzos at sa pamamayo, DSWD Regional Director kang DSWD Regional Office Number 5 sa pagian kang opisina ni Director Norman S. Laurio. Padagos man ay pinagsisiguro kang ahensya na ang kada residente at yung benepisyaryo kang naunang bitan ng programa makakamati ng pagpapadagat, pag-aaruga sa taho kang maugma at yung matulinong nakapalibutan unya na 2024. Ang sinmawot lang kang DSWD Field Office Number 5 sa pagian kang opisina ni Regional Director Norman Lauro na sana matulino ang pagsabat kang bagong taon sa mga kabikulan. Magsunod ang abiso kay ni Tabi Karondang Philip, magsunod na lang sa ipinagbabawal ka mga autoridad sa nganing magpaigwa kita ning matulinong maugmang pagsabat sa bagong taon. Ipigpahapit pa kay ni Tabi Karondang Philip na makakalaom ang mga Bicolano na sa mga sunod na taon 2025 magpapadagos na magtataon ng serbisyo tabang ang grupo ng DSWD para sa bagong Pilipinas na yung mawot kang satuyang presidente sa pagiya ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Halis sa location, Raquel Cáceres, reporting. Report! Salamat giraray tabi karondang Raquel sa mga dagdag mo pang barata sa lado lokal.
Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kana Ciudad din Iriga, sa mga amigo tang mga paratyenda. Si Manoy Idsentilla sa Sinman ki Ciela Lasat. Siyempre ki Marisa Cornelio Morillo dyan po sa Met Section. Sa ki Marilo Casiao Baracena. Madam Jen Vera yan sa Pest Section. Sinman ki Alona Alvaro. Siyempre ki ano yan Joy Obero. Pero inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpabot ng informasyon si Jonathan Oliva sinman Raquel Caceres. Sa lado technical si James Oco, sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabaluskan sa indong daing sawang pagantabay.